Nilip MAC constituency keparlo jasemet Borpung Inglong ahavar kedo arat atum se kachelang kevangji aphan kaiketa kaipho aphan pensi kevan nang atomo aningkan ningkan par-et ta jut un-e si tomo kangthim asonsi nangman. Sonsi Rengmir Beypi lapen Homsira Terangpi banghini kesodet abang aphan chek kaipho aphan pensi kevan nang. Kesodet banghini atum Borpung arong amethang adon arap ahem kachijui dam pen menmen amat keso cholong damlok ajok kesung thektiklo. Menmen kesodet ahut se kachelang adim mate hospital ave, sub center ave, tovar ave, gari dam un-e, ambulance service ave ajok keso thektik apor anta kaipho aphan pensi jinit kevan asonsi monit kereng-et arpum aphan chevan-i nangkoklo pusi birta longdun. Laso aphan lake nanglitum lang pangthek pametha. Kejui kelang eco tourism atum kejui kelang atumsi telong pen phan pensi kevang. Borpung anat pen nangkelipet aroi, Phonglangso aroi kejui kevang mate keso kesung kachevan ma lang pangthek pametha. Nonpu arni anta Inglong ahavar kedam kevang avarsai kave ajok keso ke-un-e ahut jasemet katora chetong nanglo. La non chek aphan pen kevan lake banghini atum kesodet pen thoi mate methang ahem kachevangji aphansi chek aphan pen kevan nanglo. Lason akesung komantu ansi ili Karbi Anglong atok ano kedo atum chetong nangbomjilang ma pusi kesung kephovek atum pen amekri buprup pensi ningri pon. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.